Okay, díomh pátí, tá muid ag fécinn tar ríis inniu an pictiúr. Tá mami agus na pátí mu ag shopping ag siompadóireacht agus tá Oisín le mami agus tá Siofra agus Seán ag fécint na telefíse agus tá siad a caint. Siofra sa, cén sort clár telefíse is fearr leat sa Seán? Oh, is fearr lom clár sport. Siofra says, na ní málam clár sport. Agus ní málam an nuacht. Is málam clár green agus is málam cartoon. Se, is málam sa cartoon freshen. Cé tá dan beag agin. Cé acu is fearr leat. Cé acu is fearr leat. Cartoon nos gan on. Is málam cartoon sa Seán. Ach is fearr lom clár sport na ein clár eile. Is málam féchant cluiche pelle. Ma sif, slán rang a hain.